Horas ma dihita saluhutna. Lauta mulai ma pertanyangata. Taparade marohata tapahohoma martangyang be mahita. Amen, mared de mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus donaung gabe hapistaran siad debata tuhita, gabe hati gora dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, sailehon madihami haporseaon na mangulu, asa toto kami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, top pamarohan ayas di bagasan hami, jalapai baru rohanami, jalapasitong, sai pahot maha porseaon nami, asahot jalasonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di partanyangata di Bornginon, imana tersurat sian Job bidu 20 tolu mamuka sian ayat 10 sahatro di ayat 10 pitu. Tajahama margati soring diayak naparpudian non rap mahita. Songonom ma hatani debata. Alai anggo ibana diboto do dalaku, tungsura diuji ibana au, songon sere napitama au ruar. Sai marsiboho do patu majujur bogasna, sai hiut do dalana. Dangdung manipil au. Dangdung hulaosi tona naruar sian pamanganna, gumodang do huradoti hata akan naruar sian pamanganna, asa hangulu aku sadiri. Alai kahe parhakasada do anggo ibana, tungise manatut manugang ibana, jala guru lo monirohana do di pasau. Sai na paujungon na do sakap ni rohana hian taringo tuau,
Jalatung nama ragam doa kasih songoni di bagasan rohana. Ima alana ubahe tung tarsonggot au maradokon bohina. Molo sapala hu pikiri akahitir doa nida ibana. Nunga debata mabiar-biari rohaku. Jalana sun hina gogoi mabuk bahi au rapita. Aidang nian mago rohaku anggo mida holom ni parnida aku. Manang mida au sadiri pe na hinukupan ni hahulomon wae. Ima sahat ni hatani debata. Martua donatu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amen. Yesus Kristus Hidup Raja Bina bangkit di amanah Menggunggungi sasude Menggunggungi sasude Jalan rasa hajol mau Tui mana domar Tuhan Parhatu potong nabe Parhatu potong nabe Angka sudut sesediasa Holan Yesus do tudosna Anak tua manai Anak tua manai Naso meret bangsana So marujung dongoluna Totong munggo manai Totong munggo manai Sini rohama dihamudohot dame nasian debata amanta di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas mandihita hatani Tuhanta ojahan jamita di partang yang ngata bornginon tersurat ma di Heber Bidwonom ayat 17 ro di ayat 20 songonon ma didok disi tajahama marsikap soring ia debata warido dipake lau patuduhon tuaka sitian baga-bagai tahina naso olo mubai Asa dapotan apo-apo namar gugu hita Horhonon nina dua pertinadaan naso olo muba Ay naso tarbahen debata margabus Tusido hita marhaporusan Lau marsitio pantu pakirimon na di jolotai na songon sao ditandoi nahot jalan natogu nama norusi satu bagasan ni ribe-ribe Tusido bongot patu jolota ima Yesus naong gabi situa ni malim saliling lelengna manghiuton horong ni si Melkisedek wala nido sa ni turbukta damang dainang na nihaholongan ni Tuhata di bagasan borngin di tikyon ditaringoti taringot tugugo ni haporsiaon gogo ni haporsiaon di baga-baga ni
debata. Molo makatai hita taringot tu baga-baga maneng janji Allah gudang do nabuy miringot tanisi di baga-baga hon debatado tu si Abraham ima taringot tu akapino parna nasa gudang ni bintang di langit do nasa gudang ni rihit di topi ni laut maneng di topi pantai datung ise boy laho mangetongi molo loguari adong matabereng bintang gijang dang taretong hita molo laung hita tu pantai ni Singkawang dang taretong hita pasir di si gudang na ima baga-baga ni di bata tu si Abraham ikun nasai gudang na pinopar musugot ninna jala sahak doi nuaeng tu hita di bagasa tikyon anggosian permudarong dan pinopar ni si Abraham hita alai molo sian partodion rohani ala porsia hita tu debata gabi didok mahita si huton Tuhan Yesus jala mangolu mahita maka porsiai nang si Abraham di baga-bagana nasihat debata tu ibana amuse baga-baga taringon tu bangsa Israel di hati hana sida ikon haruar sen Mesir Anggos yang gogo tangtuk nasida haruar siani aidang boy nasida manari pari laut alay ala baga-baga ni debata dilihot debata do dalan tu nasida namang yung musi baga-baga akadia baga-baga hasasaan ni dosa mulut tabigi baga-baga hasasaan ni dosa akamang akainang di hari Minggu Ganup dibuat may siyan nabi-nabi besar isa may Yesaya isa may Moses Yeremia kabaga-baga na pinasaha ni debata ima di hasasaan ni dosa marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus dung roh Tuhan Yesus Kristus tu portibiyong matay bana naik manaik matu surgo didok Yesus do songonom maharoro kusugut muse padua halihon turun sian banua gijang songon parna kokon jalau hamu matod di Porbadia marpungu mahamu di Jerusalem marpungu manasida sro matod di Porbadia di songgopi na manasida jala gabe saur matod di nasida maberitahon berita nauli baga-baga na to si Abraham gabe sahap mamarhiti-hiti gabe do mahalak batak marhapor siyaon tu debata jada anak rohani dari Abraham anak partodion marhiti-hiti haluauni jadi baga-baga dia muse kro Yesus muse padu halihon mangalap akana porsia tu ibana perjulung mahehe akana modding dungi naik matuban magijang akan ang mengrapor siawan alay akan sama kapor siawan gabi bagian na tu api naroko maneng tu neraka ima baga-baga jalaido naing natahapor siai sahat tu partikian nuaingon buhado hita maka ngoluhonon baga-baga ni debata dia akan hadir akan menjemput orang-orang yang percaya kepadanya di dalam Yesus Kristus jalan nama parangihon hatane Tuhani omma nanaing pasahaton na tuhita di bagasan tikyon molo di Heber ima hala Heber hala Ibrani jamitan hari Minggui tersarupa dopion latar belakang di suraton hala Ibrani nama ngarato di hutani halak
totuna pai do perngoluan nih ayotik nama halakna dang gudang dang songon di hutana ibana mangolu ikon mangihuton aka nahumaliang ikon mempertimbangkan aka padapot ni halak nahumaliang alai di patugu hatan itu hatta manasida merhiti-hiti naposona ingot tamuma baga-baga ni debata mergugu mahamu jala bain hamuma ngolumuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai imana king nabui tanjaha di ayat 10 sia na songon sao ditodit tai doi nahot jala togu lapatana mulai bahasa Indonesia seperti sauh dan jangkar ninna ate Yesus adalah pokok yang bisa menolong orang di dalam kehidupannya yang di dalam gelombang mulut tabering kapal laut adong jangkarna mulai debu honi rupi akka gelombang nang moroti bana jadi nang songoni manang hita makaporsia Tuhan Yesus di baga-bagana di bagasan ngoluta siganupari songon dia pe akan namasa di tengah-tengah yang ngoluta gelombang kehidupan ikon hot hita di bagasan ibana tersongon sahalak ahlit maneng seorang olahraga molo sungguh-sungguh berlatih maknagam ima pakirimon akan ada bagian hadiah ketika dia sungguh-sungguh melakukan pelatihan sungguh-sungguh di dalam pertandingan maka dia akan mendapat hadiah itu dan holan di olahraga tong do songonino aing di namar haporsian tu Tuhan Yesus Kristus molo sungguh-sungguh mengikut ibadah molo togu di tiop haporsian na tu Tuhan Yesus Kristus dan sia-siai adong do hadiah yang menanti ima di hangolungan na di baga-bagahon nai kehidupan yang kekal wahita nga berhasil tentu nadang boy noaing ta pikiri wahado nga berhasil lah noaing alai naing dohonon ne hatan ni debata tagan dingolutaon naing mahita makangoluhon yang hidup sungguh-sungguh di dalam baga-baga nih Tuhan tai dia akan hadir dan membawa kita ke tempat yaitu hangoluan nasa liling nileleng. Nah, di dalam Amsal 8 ayat 17 dikatakan, aku mengasihi orang yang mengasihi aku, dan orang yang tekun mencari aku akan mendapatkan daku. Ini adalah ucapan Tuhan melalui Amsal. Aku mengasihi orang yang mengasihi aku. Jadi hidup orang Kristen di dunia ini songon dia bergelut tonoaingon baik na perngoluanon gelombang kehidupan tetaplah mengasihi Kristus, mengasihi pakirimon nama ngolu di bagasan ibana ai marhiti-hiti do hita dihaholongi Tuhani. Perdenkan bahasa do Jehovah lebat tarimas do ibana molonita saunari di masa-masa nomor dosa kita tohomai alai Tuhan juga menginginkan kita melalui Yesus Kristus sesuai dengan baga-baganya dan jina isi nama ngulu di bagasan ibana nama kaholongi ibana iro nagebe sisianna na maka nguluhon hatani debata aku mengasihi orang yang mengasihi aku dan orang yang tekun mencari aku akan mendapatkan daku kata Allah. Wahita tingoluta songon hala Ibrani do na kadang imana moleng-moleng sehingga Paulus mengirimkan surat wahita dingoluta di laun-laun niarion noaing masa pandemi masa kesusahan wahadu ibana tuguru ibana
maka porsiai Tuhani mengulang dope todi di mana hata holong dope na tubuh maneng namura-mura do mungut-ungut maneng namura-mura do imana muruk maneng namura-mura do ibana lah mengambil keputusan alai akka keputusan naso merdasor Tuhatani debata omma naneng di igel sian hita di bagasan tikion asa unang mura-mura mengomel bersungut-sungut merdadi di masa-masa situasi saat ini merdadi lawatanna merdadi di haporsiaun ya marungut-tungut di haporsiaun maksudna marhiti-hiti tikion nah buido marungut-tungut tu amat tajabu buido ang kusuringkan buido marungut-tungut alai marungut-tungut di bakasan haporsiaun marungut-tungut tu dapat buhana Tuhan mengomel merdadi meninggalkan Tuhani wa ngolutang di bagasan situasi pandemi nuaingon. Bahkan ada orang juga yang merasa untung ketika masa pandemi. Alam badang pola berminggu, kadang pola di gereja akan asuh yang gereja kan, amura-mura ya lusi. Esong naso merminggu amang, like streaming dong ini. HP daun, itu kan. Naso pertanyaan kamu bereng nari, like streaming dong amang. Like streaming do hame amang pangula nami alani zamanon nuai ninda ape dam holanna alasan nama ima tantangan haporsiaun nuaingon jadi maunya hati depi di jemaat HKBP Jurujuon dohonon semua kita masih merindukan rata-rata masih merindukan 80% merindukan mau ibadah moloni bere alai adong do banang nabiga akan asa beribadah hiadui bahkan tidak pernah merindukan untuk bersekutu kalau kadada nak tai siapa taliwat sejulu gereja ini bakulingan kok tumben lewat dari gereja rindu amang lihat gereja ini apalagi anak sekolah minggu ya kan maupun inang opung kembar sepatah lewat rindu lihat gereja maupun inang guru sintuata inang guru marbun lewat neng lihat gereja ini sepatah neng masuk ke gereja mau masuk ke gereja dulu lihat gereja ini rindu. Ini adalah saya pikir sebuah dorongan Roh Kudus yang ada di dalam dirinya. Tapi bagaimana seorang yang dewasa di dalam iman, dewasa di dalam tubuh akahita kanong matuon, apakah masih rindu datang ke gereja, mabigi baga-baga ni debata, taringot tu hasil ni dosa, doa ngoluan na saliling-liling na, neng pasaton na tu hita. Kerinduan bukan hanya rindu-rindu begitu saja. Alai rindu lambatanna ikut diparangi homba hatani demata di bagasan ngoluna. Alani don didokon di dalam Kolose 3 ayat 23 sampai 24. Ujahan di situ bahasa Indonesia. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kamu tahu bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Jadi marhiti-hiti trupukton neng didokon, perbuatlah ulahon ma nasa ulau di masa-masa sulit sekarang ini, di masa-masa akan hamaolon di bagasatikion, di masa-masa pergumulan nahaciton di ulahoma sudina hanya untuk Tuhan, semata-mata untuk Tuhan.
Taulah nadingkan tur dongata, ini hanya untuk Tuhan. Taulah nadingkan di tengah-tengah keluarga kata, ini untuk Tuhan. Taulah nadingkan di gereja, ini untuk Tuhan. Tahu rubi akan fokus, akan gali, akan marsahid. Tetangnya kon semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Bukan untuk diri kita sendiri. Alai saluhuna tu debata. Tetuna kita akan menerima berkat-berkat Tuhan tanpa kita sadari. Setelah kita melakukan firman-Nya, maka ngoluhan baga-bagana hidup di dalam pakirimon nama ngolu, pasti berkat Tuhan akan mengalir. Kesehatan, kesembuhan dari penyakit, anak-anak yang cerdas, anak-anak yang hormat kepada orang tuanya setelah dia menghidupi firman Tuhan. Tapi coba akamang taulahon harorangon pakatayon naso dinggan, taulahon naso marminggu, taulahon naso martangiang, anak-anak kita juga akan mengikut dan marminggu dan martangiang. Dia akan berkata kotor, dia berkata akan naso dinggan, dia akan mengatakan apa yang dari iblis, jasibolis. Tetapi orang-orang yang melakukan firman Tuhan di dalam kehidupannya, menerima baga-baga, maka ngoluhan baga-baga, makirim baga-baga. Dia melakukan yang baik, dia melakukan yang terbaik di hadapan Tuhan. Apapun yang dia lakukan hanya untuk Tuhan, maka anak-anaknya pun akan mengikuti itu, cucunya pun akan mengikuti itu. Sudina akan payudi-udi, Roma akan pasu-pasu naking nahu bilangi. Hai pason ni perdagingan, hai pason ni pikiran, orang-orang, anak-anak yang cerdas, anak-anak yang juara, anak-anak yang sopan, yang mempunyai moral akan lahir dari tengah-tengah gereja di dalam rumah kita masing-masing. Pemahatani Tuhata, jangan gampang bersungut-sungut, jangan gampang ngomel. Berjalanlah tetap di dalam Tuhan, melakukan apa yang dikehendaki Tuhan, maka berkat Tuhan akan mengalir di dalam kehidupan kita. Amin. Bertangiang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami mauliantima di hatam nabadia nahumegi hami di bagasan tekyon menegarkan ke muse di hapursiaun nami sahatu partikianon. Gabi boy hami Tuhan mangatusi taringot Tuhatam ala pinarguguan ni todim porbadia di jo hami asaho parangeon hami hatam di ganup lakani ngolu nami mangaluluiho namarlampahatan maparangehon hatam boy hami maparangehoni di tengah-tengah ni rumah tangga nami, di gereja, di perkerejuan nami, dung mangulu hami di bagasani, gabi parlehonom mudo akka paso-paso, di tengah-tengah ni ngulu nami, narikot di daging nami, narikot di pamatang nami, narikot di tengah-tengah ni las ni roha di keluarga. Imam marhiti-hiti hai pason pamatang ni akak keluarga dohot habis sukon habis taran na saya tong martaba muluhot hami di dalam ni pos dorohanami alijah ubah marhiti todim sai pergogo muruhami mangulahon lomone roham di son hami napungon martangiang tuadupanmu asaho mana mangalion hami akka pasu-masu las niruha marhiti-hiti akka ulaw nami namarragami marhiti-hiti akka naboy huhatahon hami ngabi boy akka hata las niruha begion nami maradapon hami Tuhan Jehovah debata amanami asimaroham perbadiaya mahami marhiti-hiti naung nisesam dosa nami hobar tu hapursial nami marhiti Yesus Kristus mauliate madiho amin. Mari demahita
pasada rohata martangyang mahita. Hupuji hu pasangap hami magwarmu amang pardengan basa na marhaso di banua gijang ala di pasahato Tuhan pasupasumi tuhami ruasmu apalabuh harpungu di bagas juromon Tuhan suang songoni namad dohoti melalui live streaming tuktong do pasaton nami Tuhan ramu ti manasida di bagas nasida masing-masing pasahat akapasupasumi pasahat hahipason Tuhan sudenai alani hagugo omu doi Tuhan boy hamarpungu di bagas juromon ima dina mangulaho pertangyangan na pinatupan ni huriami sisahali sa minggu sehat Tuhan marpungu di son Tuhan alani hagugomu sudei alani pasupasumdei jala di son Tuhan mangidudo kehami toktong diak karuasmi molo na hurang sehat Tuhan pamatangna ramoti parbadiay ma Tuhan pargugoyak kawa na pinangan na sida asanggia marhay pason boy marpungu hay mamuji pasang warmo na badi diak ka ari-ari na ningro suang ni Tuhan dia ka ruasmi dia ka parhalado mi Tuhan songon amang situa ceha purba amang situa sitorus nyonya hutajulu boru turnip dohot Jesrel simanung kalid Kristine siani par dohot PR sirait tarul mobi Tuhan dinatap marsahit ima naposo bulung ni huriami Vito manurung na lagi positif isomat mandiri di jabu Tuhan parbadiay mapamatang na Tuhan pargugoy gana leag pagugoon ni pikirat Tuhan di na mangalo sahit na masa tuwa na Tuhan tarlumobi keluarga Tuhan pargugoy matong nakana tutuan na di na mangurus gana Tuhan asanggia marhay pa sa marlasin rohay tu akare na neng ro sa sude Tuhan pasaton na betul mulai sa namemet sahat tu na magurang Tuhan ramo ti makadanak na pinasaha mi Tuhami mulai sa namarsikolal yang namahapistara ni pikirat Tuhan molo diak kana remaja Tuhan jagay manasida asaw nang boy terpengaruh tuak kalingkungan na swasya Tuhan suang-suang ni Tuhan diak anak ni huriami naunga jupa umur Tuhan niana yang mamuka parbugason patudu ma Tuhan nakasirokak nito dina asanggia najumpa Tuhan sirokat nito di lama muka parumah tangga nang lalap dia kahaposon nai suang-suang ni Tuhan dia ka ruas ni huriami nang lanjut usia tong do tuho pasahaton nami Tuhan tabay makajang ni umur kasilas ni roha di keluarga Tuhan sa tong mardami so nang ila mamuji pasangat guar mo na badiyay bison Tuhan nung hubigi hami ng hatam na badiyay lopok komay tubagas rohanami Tuhan nagabi sulu-sulu di ngolo nami nung sulu-sulu nagabi dala ni law di lingkungan nami Tuhan di masyarakat song-song ni di dia pihami mardalan o Tuhan di pala ditikyon pagbunon nami do tengang nami mapemerintahan nami mulai sa narendah sahat tun natibo Tuhan pargugoy mapamerita nami Tuhan lama dinalaw mabuan negara namion parbadiay marohana sida asa ang giat nang adong roha ka na manigay negara namion tarlumobi di Papua Tuhan na lagi dangdenggan di Papua Tuhan arong akan naso marlas ni rohay na naing manigay ka masyarakat na Tuhan tuho mapasahaton nami Tuhan sa luhut noy leam mahadameon leom mahasadaw di Papua Tuhan aso nang agabi martaba-taba ka korban tarlumobi diaka kuriami ka Kristen Tuhan di seksoni Tuhan diaka paramedis akan akes Tuhan tarlumobi diaka nahona COVID lope Tuhan pasaton nami Tuhan pamalum Tuhan asang dia mardami sonangi dinalaw maju pusangap guar munabadiay Om matang yang naik mari tanak Yesus Kristus Tuhan nami pasaton nami Tuhan tuho amin. Unang apas
Nabasa ada marohata martang yang mahita. Tuhan jala di batanami, nauta dahami merhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si pelua jala sokopami. Omahami ale Tuhan, namarpungu yang anak kamu di bagas jorom nabadia, di lekor bihai pertikian, di borhati ho hami ale Tuhan, di bagas todimi roh hami sebagas nabi, rau pajupang lau marado poko ali amang nabasa. Marpino todo hami, gali jala gudang hangurangan nami, ido benaro hami tu ado pamunale Tuhan. Asa mangido gugu, mangido pangurupion, pasahato saluhna aka isi ni rohani pikiran nami, martangia kami tu ado pamuna bedi ali Tuhan. Buboto hami belum martangia kami. Alusanmu jala disido ho ali amang nabasa, belum marpungu hami dua tulu halak disido ho, ido hapor siaun nami, Tuhan jala di bata nami, di boto ho dari Tuhan aka pergumulan di keluarga lepas keluarga, ro nasi dari Tuhan marlopi tangan tu ada pamuna badiai, marpanangi mahu ali Tuhan dia ka pergumulan nai, mulu tu ngadong alani para nakono nali Tuhan. Sepata jut pikirannya kana toras mereduponnya kaya anak nami Tuhan leo dinasida solusi melutu ngalanya ka keluarga manang suami istri Tuhan nasi roham leno mudo rohado pikiran todimi itu nasida asa marsadani roha nasida li Tuhan warloki tangan lau meredupon saluhu nai aka pergumulan nasida Tuhan bui marlasi roha nasida la mangajari kaya anak nasida li Tuhan asang dia tak kaya anak nami gabi si hutoko saluhuna ai hami do akan atoras dibereng anak nami itu tu mulu tu rehami mardalan di dalam mi ali amang nabasa itu nanya anak nami mahami jala situ Kristus mayali amang nabasa atau ngali Tuhan ajari pergugui hami akan atoras mulu tunggale pertedian nami gale hami oleh Tuhan di nama muji pasang pokok pos dorohanami leno mudo di hami gugu leno mudo hami hamalon mulu roh hami tu ado pamuna bedie asa yakana konami gabe si toko mulai di nguluna satu ujung di nguluna le Tuhan jale patanami unang ulo yakana konami di ela ka pertibenon nagabi manibul san hapor siaw nami ale postor hanami ale mang nabasa mulu di le kota dimi toktong di mangula di kanak nami so kanatoras Tuhan jala di bata nami ulu tungadong pergumulan alani kate tangga lihat di hai panadayon ayah hadi tutu asa gabi dang cocok kami tu ke tangga asa anggi manadah kami marpanukuk kami dado pami alani bimahami mardami sonang di tetangga nami, depan, belakang, kiri, kanan nami, jala terjadi mahadamio di hamil Tuhan. Tuhan jala di bata nami, terlumobi mabagas nami ganuk mersada-sada. Baik mali Tuhan bagas nami, gabi bagas joro nabe dia dopa mu nabe dia. Boy hami rak merlopit tangan di bagasan keluarga ya li Tuhan. Tuhan alani, boy mahami gabi suratmu, berengon ya ka keluarga ka tetangga kasal humali kami. Toho mahami oleh Tuhan si hutoko alani ali amang nabasa mangidu hami to do bami unang hami gabe gat Tuhan dia ka keluarga nami dia ka humali kami ale Tuhan pergugui mahami asa toktong keluarga nami tutu sapalana pilih to hami gabe si hutoko Tuhan jala di bata nami songoni manang hami ale Tuhan dia ka perhaladom di begas jorom di begas Huriamon HKBP Jurujon ali Tuhan Leo mardame sona kami sadar pikiran nami di bakasan holong nasiak koi terlebih mali Tuhan uluan nami imamang pendeta nami Tuhan selam tabai hamalon tabai habistaran tabai ali Tuhan hasihaton soni nang keluarga nasida asanggiat alto ngale Tuhan martaba-taba parbinoton nasida martaba ka na porsia dia do pami ali Tuhan Tuhan jala di bata nami soni nang keluarga nami pe di dadau na jonok ya kanak nami ya kagopara nami pe ali Tuhan ramoti nasida asal luas mahami marlas ni roha ali amang nabasa
Tuhan jala di patanami songonima di hari Minggu direncanakan huriabo ya anak konami sekolah minggu neng pajupang tatap muka mahami di bekas jorom nebe dia leo madi hasihat atau di anak konami di bawah horo si holi rohana sida liamang nabasa neng merpungu mahami sian kelas SD sahatu nabui sekolah minggu manang sahatu kelas 2 SMP manang kelas SMP berhati nasida sebagai nasida di baslah siroha di bahasan hasihaton nasida oleh Tuhan pergugu ya anak konami asang giat mangulu oleh Tuhan todimi di kaya anak konami Tuhan jala di batanami aka program-program huria be Tuhan pasal time tuh asahona mangula di saluhna oleh Tuhan patuluson ayah hamahami daktarulah hami agia hal yang mangnabasa anggo sohodo na mangalioni mangalia tiki mangalian ngulu di hami jala lile pikira di hami oleh Tuhan gabi bimatarulah kami ulamu ya oleh Tuhan Tuhan jala di batanami songoni ya oleh Tuhan saluhna akka sa huria nami di tangga nami songoni nak kamarita nami hamil keluarga lepas keluarga pasu-pasu saluhna songoni male Tuhan di bagasa persahi tembulu tungadong na di bagasa persahi to nas hugari hami nasa pamutuan ni huria pasu-pasu male Tuhan obat na pinanganna jala pasu-pasu pertodana sudah ada Tuhan unang madele unang gali alai homa toktong hatu guan di pikiran nami tu guni persen nami songon hatami na pinasa na bosomi tu hami ale Tuhan tu horo hai marhaburusan horo siti nami tutu unang olang alik kami tu kiri tu kanan alai neng ma terus sami tu marsihot di hatam na bediai ho hapurusan nami asanggia dapat nami ale Tuhan tupal hangulu na pinaradi mi tu hami sahak mahami tu nani lehom mi ale Tuhan Tuhan jala debata nami ido baga-bagam dekana persea ido tujuan nami oleh Tuhan anggo pertibion persatok kinat don Tuhan jala debata nami ramoti mahami saluhuna Tuhan ala pihak mahami di bodoman nami homana mangaramoti hai majagai hami dak boto hami namasa di bodoman nami oleh Tuhan alai jagai mahami las dungu mahami dari marsuguk musangani asang giat oleh Tuhan di basalas rohami manopot ari-ari na pinasaha mi Tuhami law manglaw na kaulaw nami sigano par na pinasaha mi ale Tuhan di bagas lasni roha mahami la manopoti ato ngale Tuhan pinuji pinasanga maho hola mariti anak mu Tuhan Yesus Kristus si palua jelo kapami malati madu ale Tuhan amen. Molo Jesus dongan mi lasrohan Jesus si pangurupi lasrohan Otapur siami Dohapas mi rohami Mardongaton Jesus si lasrohan Lasrohan Malungaton Jesus si lasrohan Marsinon damalihong di tempat kiri moni Mardongaton Jesus si lasrohan Tonton kita Molo Jesus dongani lasrohan Jagaan naton dini lasrohan tiruanmu matotlong daminang olong nai saleleng di ngolumi lasrohan Mardongaton Jesus si lasrohan Marsinon damanihong di tempat kiri moni Mardongaton Jesus si lasrohan
tatangya koma peliata. Hali di bata manami na di banua gijang, odo aroroan ni salut silihon-lihon na dinggan, do nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masinalhom itu hami pilihan nami tuho, sejalom may gabi uwa na khusus di jolom. Pasu-pasu majal ramot ya seperhasyang hami pilihanon, pati bulhon harja mutong-atongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam tadahami gudang ni silihon-lihon itu hami, asalam gir-gir mandok mulyati hami tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rab hita mangido di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang, say pinorbadi yang magwarmu. Say Roma harajaonmu. Sesaut malam maroham di batongon son di banua gijang. Leo matuhami serang hamoduan siapari. Sesa madusa nami songon panesa nami. Idusa dinungan namar dusa tuhami. Unang hami tiugiot tu pangusjuna. Walua mahami sian pangako. Ay horna punah harajaon. Dot hagugun. Rodia sangapon saliling nililing na. Amen. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata amata. Do persauran nito di porbadia mana mangaramoti. Dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na.